bisa agak urus saya bisa. Iya, soalnya kalau model Profit. Profit. Nah, ini mana ya tadi? Siapa namanya yang orang Wong ini? Wong mana? Wong mana? Nih, negawirnya nah. Kita ada 1, 2, 3, 4, 5, banyak lagi. Nah, belum lagi mesin. NMR, Hyundai, Panther L300, Elf 140, Canter Euro 4 terbaru, Elf Euro 4. Nah, ini lah. Kamu nak apa? Ininya berapa? Nak berapa ikok ini? Apa? Gawir.